Hello tolok bayrawo belai kheno ban kutri nobar kotor phainai belai kheno uri baika nogrok nostong baika iko nai nogi mantli kasai phaika belai kheno kirima simjake nobar kotor phaika pura ban kutri kotor phaika bongni pura uri baika marke nobar speed bo belai no गोबां स्पिड नबार सिममानि नबार bai wati bai pura marke phaika onek nogrok dokol wngbaika nosto wngbaika building kotor kotor company kotor kotor rok nosto abo wngbaika nosto wngbaika belai kheno kirima simjake mampli kasaka nobar kotor ni nainai di guys nongla bahai ungaka ani ke phaika nobar kotor mohi nomor kotor ani light ni mono nugo bongni ang phaimani simyang rogo ta phaising mohi ke nobar belai ni kirima simja belai ke nobar sipka bongni ang nok koto koto hanyo urinyai thangbai ke bongni ang serai asike nobar speed sipani asunu